Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, kä jɛn lɛr ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö, bia mɛn daanɛ lɛr rɔɔdɛ bia jɛ ŋa̱c, kɛ kui̱, jiecɛn Bor. Mɛn ci rɔ rialikä ko bɛ Nuɛr bɛ jɛ gaŋ rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi kualɛ go̱r ni ɣöö ba liŋ. Tëëkɛ ni ti rual kä online ɛn ɣöö, ti kumɛ SPLM-IO tëëkɛ tet, kä White Army kiɛ kä jiecɛn Bor ɛn ɣöö bi kɛn, dec SSPDF, bi kɛn lo̱k ti SPLM-IO kɛ tet thi̱n. Kiɛ bi kɛn dec SSPDF bi kɛn lo̱k ala dec ni kɔn tin piŋ Kiir Mayardit. Nɛmɛ kuacɛ lɛ go̱r ni ɣöö bän ta̱a̱ dan in dɔ̱ŋ lɛn ŋuan rot in kɛ jɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä jɛ lat yɛ gɔaa. Ko na go̱o̱r kɛn ɣöö ba mi thuɔ̱k ba jɛ go̱o̱r ni ɣöö ba jɛ lat. Ba ta̱a̱ dan lɛn ŋuan kɛ rot in ba jɛ ŋa̱c ca bi lan ruacni baaŋ rɛy jɔam ɛn ɣöö inɛ mɛ iŋak tëëkɛ tet thi̱n kä mi dan lɛ rɔɔdɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ root cause ban jɛ ŋa̱c guäth kɔn tuɔɔk riɛk thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit, kä jɛn, Nuer Online TV channel dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam. Go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, ko nhɔkä jɛn ɣöö bä lɛr mɛ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Tëëkɛ ni ti ruac jɛn ɣöö te SPLM-IO kɛ tet thi̱n ɛn ɣöö bi ɣa̱li jɛ lar ni ɣöö ca mɛc kɛ cakɛ bi kɛp. Riet mɛ kä ruaadɛ ɛn ɣöö bi raan lar ni ɣöö te SPLM-IO kɛ tet thi̱n ɛn ɣöö i̱ ci ɣa̱li jɛ nhɔk ni ɣöö dee mɛc kin kɛp. Ji̱n mi gui̱ci jɛ, yɛn i̱ ti kɔn ruac, mi gui̱ci jɛ. Gua̱n tɛɛru mi cia jääny a jiamɛ kɛ ni ciaŋ. Ɛnɔ, bi juɔc jɔk. Bɛ ji̱ mäk ni ciaŋ, bi juɔc jɔk. Deri kui̱c ɛn ɣöö bɛ tekɛ tactic mi bɛ lat kɛ ɣöö ji̱n bɛ ji̱ lɛ näk. Kɛ kɔrɛ, mi cɛ mɛ muɔth muɔth dan tekɛ ji̱ mi cɛ jɛ woc tetkädu. Kɛn dee ni̱n kɔn ti la White Army kiɛ jiecɛn Bor. Thilɛ mi naŋ kɛ kä kumɛ. Thilɛ mi naŋ kɛ SPLM-IO. Thilɛ mi naŋ kɛ SSPDF. Ɛnɔ. Kɛn gaŋ kɛn wec. Mi ca lat ɛn ɣöö kɛn ba mɛckiɛn ba kɛ kɛp. Kiɛ ba kɛ disarm. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca rialikä kɛ jɛ. A duɔ̱ɔ̱p mi jiäk ci duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Nɛy ti kɔn ɛ la rɛy wec kä South Sudan tëëkɛ nɛy ti guic kɛ naath thi̱n, ti guic kɛ kumɛ South Sudan guic jɛ thi̱n. Guic kɛ SSPDF thi̱n, guic kɛ SPLM-IO guic jɛ thi̱n. SPLM-IO, nɛy ti kɔn tin la dee kɛ cikɛ ɣa̱li, dee kɛ cikɛ jiecɛn Bor, dee kɛ dee ca trend ca ŋi̱eec. Ti kɛn kɛ gua̱a̱rdiɛn kiɛ dho̱r kɔn tekɛ thi̱n, ce̱t mɛn te SSPDF tëëkɛ guäth ti kɔn tekɛ thi̱n. Kɛn nɛy kɔn la ku la clash, kɛn nɛy kɔn ti la SSPDF. Tin dee ni kɔn piŋ Kiir Mayardit. Kɛn nɛy kɔn ti la, ɣa̱li la kɛn ka bok. Kiɛ ti ko̱r mɛ cɛ tuɔɔk. Mɛ wä kɔn jɔk lo̱ loc kɔn jɔk, ni kɛ mëë danɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk, ruɔ̱n 2013, cia ŋa̱c jɛ nɔ mëë ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Nɛy dee kɔn te ba Nuɛr bi gaŋ ŋa̱a̱ni. Thil mi cualɛ SPLM-IO ni. SPLM-IO pay cak thek kɛ gua̱a̱th mɛ. Nɛy tëë nak kä kɛ Nuɛri, kɛ Nuɛr civilian, kɛ ɣa̱li. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw, kɛ ti ci rɔ̱diɛn lat kɛ gua̱a̱th ëëdan. Mi bɛ ku tuɔɔk ɛn täämɛ ɛn ɣöö bi kumɛ SPLM, ala kumɛ Kiir Mayardit, ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ rialikä i̱ bɛ mɛc bɛ kɛ käp tet kä nɛɛni ti cikɛ kɔn nyieny. Bɛ kɛ pal, kä pay na nyieny pan kä jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä bɛ lɛ wä ben ni ɣöö tëëkɛ mɛc ɣa̱li ti bɛ käp. Diɛw jɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee wä dɔap ko SPLM-IO i̱ tëëkɛ tet thi̱n jɛn jiök ɣa̱li mɔn ɣöö cɛ, mɛ jɛ kɛ ca wä tet kädun. Ɣa̱li kɛ nɛy ti ŋäc ŋuak. Tikɛ nɛy ti dee ben direct kɛ tet ɣöö yɛn nyinkun kɛ ca kɛp kɔ bia ten ŋäc kɛn. Ŋäc kɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Ɛ for how long ci rɔ̱diɛn kulɛ gaŋ ɔ kɛ Jɛpɛ kɛ Murle. Ɛ kɔr gua̱th mi ni̱n di ci rɔ̱diɛn gaŋ ɔ kɛ dec ɛn ti piny Kiir Mayardit. A kua pɛlɛ tam mɛ mi ca ŋuan ca bi da̱k ɛn ɣöö tëëkɛ SPLM-IO, kɛ SPLM-IO Kitgwang faction, kɛ SSPDF, kɛ buɔ̱n kɔ̱kiɛn kɔ tɔ̱tɔ̱n, a kua pɛlɛ jɛ. Ko̱rɛ ji̱ tuɔ̱ŋ mëëdan thilɛ ɣöö to̱ i̱ buɔ̱n SPLM-IO, kɛ buɔ̱n SPLM tiŋ. Ko̱r dan i̱ nyienyɛ kɛ Ja̱ŋ kɛnɛ Nuɛri. All the 63 tribe plus foreign tëë kɔn tëë bi wi̱n ti kɔ̱kiɛn. Ci ji̱ Uganda kɛnɛ do̱r kɔ̱kiɛn tëë ci riɛn mat thi̱n. Nɛy diaal a ti tëë ca jur nyienyni kɛn kɛ Nuäär, ci nyienyni kɛn kɛ SPLM-IO. Ɛŋu mi dee kɛn kɛ jɛ Ɛ cik White Army kiɛ jiec in bo̱r cɛ ɣɔr ɛ gaŋ ɛ jɛ mi ca lat ɣöö ba mɛ kiɛn bakɛ kɛp. Di yɛn kui̱c ɛn ɣöö ba genocide ba jɛ lat ɛ nɛy ti kɔn ti lat dec ni Kiir Mayardit SSPDF. Mëë ci tuɔɔk kɛ 2013 cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi loc rɔɔdɛ. Dee gua̱a̱n ɣöö dee mec dee ka̱n tet kädiɛn. Wal dee gua̱a̱n ɣöö dee kɛ rɔɔdiɛn gaŋ. Ciɛ cuɔ̱ŋ ɣöö dee lar ɛn ɣöö tëë SPLM-IO ɣöö tëë kɛ tet thi̱n mi gaŋ nɛy ti kɔn la ɣa̱l rɔɔdiɛn kɛ jɛ mɔn. Ciɛ jɛn. Ɣa̱li gaŋ kɛn tëkdiɛn. Gaŋ kɛn riɛk mi ben kä kɛɛrun. Gua̱a̱th ëëdan mi cakɛ jek lɔr baŋ ni mi nak kɛ Nuääri kɛ 2013, ben kɛ 2014, kiɛ ben kɛ 2018. Ɛnɔ. Di yɛn guic ɛ gua̱a̱n ɣöö dee gua̱a̱n ɛ cakɛ dee thuk ɛ nɛ kɛn diaal. Kukɛ lɛ la nɛy ti cop kɛ di ci li̱w ɣɔnɔ. Kɛ jiec in bo̱r mëë gaŋ kɛ rɔɔdiɛn. Bukɛ kɛ kɛ mi ti di̱t. Gua̱rkɛ kɛ kɛ wulini. Ɛ dee ni Kiir Mayardit. Kɛ ŋuɔ̱t ti ben ɛ kɛ Kiir. Diɛn bi lar cɔr nɛ ɛn ɣöö kɛn cikɛ rɛy dee gaŋ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö lat kɛn ɣöö cam kɛ cakɛ bi kɛp. Kɛ ɣöö lat kɛn ɣöö bi nɛ gaat kɛ bi nɛ kɛ gaŋ. Dee gua̱n ɣöö dee kumɛ Kiir Mayardit dee kɛn wec dee kɛn ɛ däk. Dee kɛn duel dee kɛn kɛ waŋ nɛ kɛn kɛ gaat tiɛni. Diɛw jɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Mëë nak na mëë dan nak na kok na Nuɛrɛ. A mi cɛ ku bi tuɔɔk ni ɣöö ci na ni bi da̱k kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tekɛ ɣöö i̱ cɛ tekɛ pa̱a̱t ni kiɛ buɔ̱n. A lo̱ ca ta̱yɛ dan ca Nuɛr ca kɛ ku ca ku yuɔr jɔk ni ɣöö thil Nuɛr mi ci li̱w kɛ 2013. A la jiɛ jɛn bo̱r. Cikɛ politician ni. Cikɛ politician ni te dee wä cuɔ̱ŋ jɔk kua̱r kiɛ jɔk politician ni. Dee kɛ gaŋ ni nyin wec cikɛ mëëdan ci kɛn ɛ gaŋ kɛ 2013 bikɛ 2015. Mi tëë ram mi go̱o̱r nɔ dee jiɛc in bo̱r dee jɛ ma̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɔɔd ɛ lot. Dee kɛ diëël kɛ jɛ kɛ ta̱a̱dan dee kɛ riɛn gaŋ kɛ jɛ. Kɛ thuɔ̱k mi kumɛ South Sudan bëë kɛ mal a lo̱ la̱t kɛn ɛ mal. Tëëkɛ dup ti dee mal dee rɛ ben kɛ jɛ. Kɛ nhiam tëëkɛ mi ca demand ni wal ɛn ɣöö tëë unified force dee rɛ thi̱n. Mi unified force ca dee luk ɛn ɣöö bëë rɛy wec dee rɛ te rɛy wec thilɛ riɛk. Ɛn ka̱m mi ni ca jɛ dee ben yi̱l ɛ tämɛ right now kɛ tam ɛmɛ ɣöö bakɛ kɛp. Kä ŋotdɛ kɛn kui̱ny gui̱ni kɛn ɛ ben kɛn mal kɛn ɛ ben thil mal mi ca implement. Mal tëë kɔn kɛ ti lat ni kɛ rɛy jɔam baŋ thil mal mi ci ben cäŋ a kɛp. Unified force jani, National Army in dan dee deploy kä Nasir jani, ɛŋu thilɛ jɛ mɔ? Mi dee deploy ni ti na̱k kɛ Nuɛɛri mɔ ni wen. Ko Nuɛɛri kuak target ko ɛ tribe. A politician kua päl, politician cäŋ kuak a use la politician Nuɛɛri kuak a use ɛ Kiir Mayardit. Dee nyiŋ ku use kɛ politician ko pekɛn kɛ kui̱c dan ca wi̱cdɛ riet thi̱n. Duno jiecɛn bo̱r thil ram dee wi̱cdiɛn jiök i̱ wiaa nɛnɛ. Lakin a jiɛn kiɛ bi lakin duɔ̱ɔ̱r lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in dee gatkiɛn dee kɛ tëk jɛ. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ ji̱ kumɛ, cikɛ la̱a̱t kumɛ kɛ nɛy ti mɔ gaŋ ni wec. Dee kɛ wec kulɛ gaŋdɛ. Cua duɔ̱ɔ̱r cua jɛ wiaa duap ɛn ɣöö kɛn kɛ ji̱ SPLM-IO. SPLM-IO ca kumɛ already mi dɔ̱diɛn, ɛ buɔ̱n dɔ̱diɛn, ɛ pa̱a̱t dɔ̱diɛn. Kɛn cuŋ kɛ ala ji̱ wec kɛ thuɔ̱k. Mi nhɔk yɛn ɣöö bia right in bia respect. Mi kɛn jiök ni mɛ cɛ gɔaa ŋa̱thɛ jɛ. Luɔcɛ nɛ kun jɔk, luɔcɛ jiɛ jɔk. Ɛ jiɛ a ci bi rɛy kä Nasir, a ci bi kä Ulaŋ. A loc ni jɔk, a loc kä Upper Nile. A loc gua̱th dan bi thi̱n. Mɛn jiɛ dan te rɛy wec a jiɛn a loc jɔk. SPLM-IO mi go̱o̱ri jɛ ɛn Kiir dee dun wä ji̱ gua̱dan wä ji̱ thi̱n ɔnɛ. Nɛ ti kɛ ɣa̱li thil mi go̱o̱r disarmament. Yɛn pa̱nykun kuanɛ jiɛn kuanɛ ŋa̱t wä disarm. Murle kuanɛ nyin kɛn wä kɛp. Ko kɛn i̱ kɔn tik riɛk. Ni la jiɛn bi wi̱i̱ kɔ̱kiɛn ma̱k kɛ Murle ni. Nuääri, ŋuɛn Nuäth kɛn kɛ mi jiɛn bi wi̱i̱ dun kɛn wä ma̱k. La ma̱k kɛn kɛ. Ci mi ci tuɔɔk ɛn täm. So ji̱n mi cuŋi ala Nuäär. Cu cuŋi ko̱ ŋak ɛmɛ i̱ kuɔ support Doctor Riek Machar, ram kuɔ support ni Taban Deng Gai, ram kuɔ support ni Cäŋ Than Lɛw Cäŋ, ram kuɔ support ni ŋak, cua cuŋ nɔnɔ. Ji̱n cuŋni lo̱o̱ ji̱n Nuäär, cuŋni kɛɛl kɛ ɣa̱li tin kɔn tin gaŋ ni tin Nuäär. Kɛ kɛn thil yur kɛp kɛn bä kä kumɛ, dee wä lo̱o̱ to̱ i̱ cak mi kɛ yio̱w, i̱ dee kɛn ko̱r ram dee kɛn wä tɛr. No, ko̱r ëëdan liɛŋɛ jɛ, ko̱r ëëdan tɛr kɛ 2013. A ko̱r mi nakä ni Nuäär thi̱n, jɛn ɛ tɛr, jɛn ɛ gaŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Mi cɛ ben ɛ tämɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ dee ni kiɛ kɛ la dee ni SPLM-IO kɛ dee ni SSPDF. Ŋu ci kɛn nyieny, dee kɛ nyieny. Dee ɣa̱l dee kɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn. Ba nɛ mëë tëë kɛ ɣöö i̱ ka̱p kɛ mëë ci kɔn te tet kɛ ɣa̱li. Ciɛ thuɔ̱k kä ko̱ i̱ bikɛ, ba kulɛ support, bi na kulɛ dualɛ kɛ, nɔmɔ cɛ diɛ jɛn. Ɛn ɣöö dee SSPDF dee kɛn duël ɛ däk, bok kɛn kɛ ku kɛn na ku kɛn kɛ cil gat tiɛni. Nɔmɔ dee rac cuɔ̱ŋ, ciɛ cuɔ̱ŋ. Go̱rɛ car mi gɔaa. Yɛn da̱k i̱ politic kɛnɛ ji̱ wec. Ɣa̱li thil politic mi tekä, ɣa̱li gaŋ kɛnɛ wec. Ɛ mi ci kɛn lar nɔ no̱o̱ŋ ni unified force dee wec di yɛn ɛ no̱o̱ŋ. Cɛ thuɔ̱k. Kɛ unified force bikɛ tëk dan tëk kɛ Nuääri ɛn gua̱th mɔ ŋuɛn Nuääri mɛn ji̱ wec bikɛn ŋa̱c ɛn ɣöö tëk na̱a̱di. Cu nɛy ti te jäl kɛ tribal line ɛ ci kɛn gɔw ci ka Agwelek force dee kul nööŋ kä Nasir ni tämɛ. Kɛn kɛ White Army nyiŋ kɛ nyiŋ ŋa̱t kɛ nyiŋ Tɛt. Kɛ nyiŋ Johnson Olony. Ti ca lat ɔ dee kɛ integrate kä South Sudan People Defense Force ca kul lo̱k ɛ Kiir Mayardit. Ɛŋu lat kɛ mɔ? Ca kɛ lo̱k cikɛ dee ben. Ɛn tɛmɛ wä nal ɛ kɛc kɛ jɛ jiɛc in bi kol ɛ kɛc kɛ jɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa nɛy ti nööŋ ɛ cikɛ dee ni cikɛ SSPDF. Kɛn kɛ ji̱ wec kɛ Tɛt kɛnɛ Bär tha̱a̱ŋdiɛn. Dɔ̱ŋ kɛ Ja̱ŋ kɛl thi̱n ɔnɛ kɛ Nuäär kɛl thi̱n ɔnɛ cu riwdiɛn diaal kɛ ŋa̱t kɛ White Army ti ce̱tkɛ White Army Nuäär mi naan mi te rɛy wi̱c kɛ Nasir. Nɛmɛ mi wëë röm ba mi jiäk ɛlɔ̱ŋ cɛ bi gɔaa. Ɛ jɛn ɣöö dee kumɛ South Sudan dee kɛn liŋ dee kɛn mi naan ca demand ɛ local community kɛ Nasir kiɛ kɛ Nuäär kɔn tin te rɛy wi̱c kɛ South Sudan dee kɛn ciöt mɔ dee kɛn liŋ. Kä ɣöö dee ni ɛ kɛ ci ɣöö dee ni ɛ kɛ loc jɔk bi mal bi cut thi̱n. Run mi ci unified force mi cɛ ben ba cu nööŋ ni jɛ cɛ thuɔ̱k bɛ wi̱c bɛ cu bɛ gaŋ. Ci kɛn bi ja̱l bä ko̱o̱k i̱ tëëk ni ram ku kɛn support bi ja̱l kɛn ko̱o̱k kɛ ŋa̱a̱ni kɛ nɛy ti gaŋ ni South Sudan. Nɛmɛ jɛn an go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, a lo̱c ɣa̱l cuakɛ mat ko̱o̱k kɛn kɛ ji̱ SPLM-IO kiɛ SSPDF kɛn kɛ ɣa̱l ti gaŋ ni wec cɛ thuɔ̱k. Gaŋ kɛn dee wec Nuɛri. Mi dee kɛ li̱w kɛ gaŋ wec kɛ bikɛ li̱w. Kä mi dee kɛ tëk kɛ gaŋ wec bikɛ tëk kɛ gaŋ wec. Jɛn an go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl bia ti mal.